Di tanah subur Bone, tempat berdirinya kerajaan tua yang menjunjung tinggi adat Bugis, lahirlah seorang pemuda bernama Andi Sulfan. Ia dipanggil Sulfan, anak dari keturunan Tumanurung dan seorang penjaga pusaka langit yang sudah dilupakan zaman. Sejak usia remaja, Sulfan sering mendengar suara dari hutan Cenrana. Suara itu bukan suara manusia, melainkan panggilan dari langit, dari roh burung julang Sulawesi, penjaga keseimbangan alam yang tinggal di pohon-pohon tinggi di hutan-hutan tua. Saat berusia 18 tahun, Sulfan menerima cahaya suci adat Bone yang turun saat ritual Mapalili digelar oleh para bisu. Sejak itu, tubuhnya berubah perlahan, punggungnya ditumbuhi bulu hitam berkilau, matanya berwarna biru kehijauan, dan dari bahunya tumbuh sayap besar seperti julang yang agung. Sulfan pun menjadi manusia burung julang, penjaga langit dan bumi. Tapi tugasnya tak mudah. Di barat, angin membawa kabar buruk dari Baru dan Parepare, bahwa hutan di Pinrang dan Enrekang mulai dilanda kekeringan. Di selatan, lautan Takalar, Jeneponto, dan Bantaeng berbisik tentang makhluk laut yang naik ke darat karena keseimbangan cuaca terganggu. Di timur, Sopeng, Wajo, hingga Sinjai mulai kehilangan burung-burung endemiknya. Bahkan dari pegunungan di Goa dan Maros, batu karas di Ramang-Ramang memunculkan retakan tak wajar. Sulfan pun terbang dari langit Bone, menjelajahi seluruh Sulawesi Selatan. Ia mendengarkan nyanyian gong dari Mamasa, menari bersama bisu di Pangkep, bertapa di bawah bintang Malino, Goa, dan berdamai dengan roh tua di Tanralili dan Karampuang, Sinjai. Setiap tempat memberinya bagian dari cahaya, kekuatan suci dari masing-masing wilayah. Di Luwu Timur, ia diberi air dari Danau Matano, yang bisa menyembuhkan luka alam. Di Bulukumba, para penjaga adat Amatoa Kajang menyerahkan abu suci dari hutan adat. Dari Toraja, ia mendapatkan serat tenun yang mampu menjinakkan badai, dan dari Makassar, seorang pandai besi tua memberinya keris langit berpamor awan. Namun, semua ini untuk menghadapi musuhnya, Bayang Cakrawala, roh langit yang iri karena manusia tak lagi menghormati burung dan hutan. Di langit tinggi, tepat di atas Selat Makassar, pertarungan besar terjadi. Sulfan memanggil seluruh energi adat, alam, dan leluhur dari Sulawesi Selatan, lalu membentuk perisai raksasa dari cahaya dan tradisi. Dengan satu kepakan sayap, Bayang Cakrawala dihempaskan ke dasar laut. Langit kembali jernih, hutan kembali bernyanyi, dan Sulfan, kini dikenal sebagai cahaya dari Bone, terbang melintasi seluruh Sulawesi Selatan, memastikan adat dan alam berjalan seimbang. Dan hingga kini, saat kau melihat burung besar melayang di atas langit Bone, atau mendengar suara angin dari Toraja hingga Jeneponto, mungkin itu Sulfan, manusia burung julang Sulawesi, yang masih menjaga bumi leluhurnya.